Wel, Gwyndaf, mae'n braf gweld ti'n ôl. Dechrau'r, ynddi. Mae'n dipyn o sioc dydw gwir, o'n i'n wedi disgwyl hon. Wedi bod yn mwynhau'r Mac 2 eleni. Ond, ynddi, dipyn bach o challenge dwi'n meddwl o'n blaen ni. Mae'n edrych yn gloi, siwt beth yw'r car? Gyson ni test go hir yn efo dim Mercher, ond dwi'n meddwl yn achta bach o waith, wel, sicr i wneud o'i siwtio fi, beth bynnag. Dyna beth yw bwriad y rali fwyaf. A diw'r tywydd ma ddim yn ei helpu chi chwaith? O, ti deitha fi. Mark, Rali Ulster, glorious sunshine at the moment, but I don't think it's going to last somehow. Well, it's hard to believe it was chucking it down with rain here about 5 minutes ago, so making a tyre choice is going to be the key to this rally at the moment, and it's going to be very difficult, I think. So what's the plan then? Honestly, I don't know. It's a strange situation because regardless of what our points are here, it's all going to go down to the track rod. They come up with an ingenious idea that the smallest rally would have points and a half. So, as I say, it doesn't matter what we do here, it will go down to the winner of the track rod. Wel, Gareth, ma ni to. So ti beth, gytre gwed, sawl pencampwriaeth chi'n neud I gyd? Ni'n credu bod ni'n neud 6 na'r blwyddyn hyn. Ni'n neud UK ar Irish Fiestas, pencampwriaeth Pryden, pencampwriaeth Iwerddon. Ni'n neud y World Fiestas a'r National Junior Championship yn Iwerddon fyd. Wel, os yna llwch chi'n ogi, braidd ti'n cael mantelpiece mwy o seis gytre? Ti'n gweithio I, byddai mam a dad prynu mwy o seis hynny. Pawb mewn hwyliau da, neb yn fwy na Keith Cronin a Greg Shinners. Yn hwn gyfartel a Higgins ar frig y tabl wedi rali Ynys Manaw, a nhw oedd y cyflyma trwy gymal 6 milltir tar 3. Trydydd gyflyma oedd Higgins yn ei Subaru gyda Galest y Fisher y trydydd yn y bencampwriaeth yr ail gyflyma. Wedi dweud hynny 6 eiliad yn unig oedd yn gwahanu'r 3 wedi'r cymal cyntaf. Pedwerydd trwy tar 3 oedd Gwyndaf yn siwt oedd yr ifon feihafio. Dyna'r cwestiwn. Wel, Gwyndaf, un cymal wedi mynd, y ti'n gwenu? Hanner, ie, hanner. Ar yn giant jump braidd rhy gyflym a doedd y mirror I ffwr o fel awr at yn rhaid I, so oedd hwnnw yn hollol gyffyrddus. Gwneud yr cymal efo'r mirror yn chwifran o gwmpas yn rhaid I fan hyn. Ond, ie, falch o dod drwyddi, oedd hi'n digon tricky. O, na fe. Carw fynd. Erbyn diwedd yr ail gymal, roedd Higgins wedi cael ei drad tano ac wedi cael y bwlch rhyngddo fe a Cronin I hanner eiliad yn unig. One right, 130. Ond ar gymal 3 tor head fe ddangosodd y gwyddel drwy'r hugen o'r pam I fod yn dringo'r ysgol mor gyflym trwy agor y bwlch rhyngddo fe a Higgins I 10 eiliad clir. Ond oedd pawb ddim yn cael cystal lwc arni ar Tarmac cyflym antrim. Wel, na'r peth rhyfedd, drachwch. Olwyn Matt Edwards, yn amlwg gath ei problem ar y cymal cynta, achos oedd wedi colli bŵt. Wel, nawr mae wedi colli olwyn hefyd. Ond bref I fy nôl ag e. Roedd na broblemau hefyd I Kyle Orr a Dai Roberts yn o leia roedd na 4 olwyn o hyd o dan I Fiesta nhw. Dai, dyw hwn ddim yn schedule service spot? Na, di, especially ar ochr motorway. A newid neud y tyre stage nawr ar y ffordd nôl ar mae gearbox wedi mynd. Mae'r box oil o bob man, ni ffili neud I byd. A sim hawl da chi gael tow nôl, neu byddwn ni wedi helpu chi mas fan hyn? Na, dim hawl da ni gael tow, ond os oedd rali car arall am pwysio ni nôl, mae hawl da ni'n neud ni. Ond cael rhywun I neud e'r problem. Ti'n gweud y gwir fyna? Mae car arall allu pwysio chi, ond so chi'n cael tow? Ie. Sdim hawl da gael tow, mae hawl da gael push. Ei, so ti'n moyn prynu spare, y ti? Na, mae least of our problems. Ail rediad o gymal bore yn dilyn gwasanaeth canol dydd a dechrau'r diwedd mae'r ofan i'r addawol Keith Cronin. We just got caught out about 2 miles from the end of the stage over a jump, just landed badly, and the car just took off and hit the ditch. Up to that, everything was going okay. Just one of those things, I think. Cronin yn dewis tynnu mas gan adael Higgins a mantes glir, ond fe fydd y gwyddel yn ei ôl ar gyfer rali swydd Efrog a phwyntiau hanner ar gael I benderfynu'r bencampwriaeth. Yn y cyfamser oedd Gwyndaf yn prysur ddoffi'r Mitsubishi ac yn dangos pa mor gystadleol y gall yr ifon newydd fod wrth fynd ar y blaen I Higgins. Gwyndaf, diwrnod ffantastig, mae'n rhaid bod ti'n hapus. Dwi yn dod y gwir, achos mae'r car di newid yn ofnadwy ys dy Mercher pan oedd ni'n ymarfer efo fo. Dyn ni'n gwneud lot o newidiadau heddiw, ac mae weld yn gweithio. Treni bod y tîm heb cofrestru yn y pencampwriaeth Prydeinig, cofia? Wel, mae hynny, ond o'n i'n gwybod bod fi'n gwneud y rali mae tan bythefnos yn ôl, felly o hwnnw wedi pasio'r amser I registro. Mae'r amseru ar y cymalau yn dal un peth ydy. Mark, not a bad day. Are you bothered about Gwyndaf at all? Always bothered about Gwyndaf, the old wily old character, but not for the championship. No, we can let him go ahead. We've got to really think about this championship this time. I've let too many other ones go. Ar yr ail fore roedd y frwydr am y trydydd safle'n poethi, ond fel yr Ynys Manaw diflannodd unrhyw o beth oedd gan Adam Gould ar gymal cynta'r dydd. Into slight left.
Ac ar yr un cymal gyda Siôn Cwsg falle'n dal yn ei lyged fe dath Rali Iwan Thorburn i ben yn ddisymwth. Ar un mor sydyn roedd Higgins eto'n cael y gorau ar Gwyndaf. Gwyndaf amser cynno ail ddiwrnod Rali Ulster, popeth yn iawn? Na'n ffodus ar ni golli'n breaks ar y cymal hir. Dim profiad neis ac ar ni fethu yn junction, methu stopio. Ac dyn yr hyder yn mynd am y 2 filltir ola. Colli 10 eiliad i Mark. Ydy'r 10 eiliad na nôl nawr? Wel, rhaid trio rhaid. A dyma Craig Breen a Gareth Roberts o Bronwydd ar ei ffordd i fuddugoliaeth yn ei dosbarth a'i gwelodd yn cipio nid yn unig bencampwriaeth Fiesta i Werddon, ond Pryden hefyd. Fantastic year, you know, a debut year to win 2 championships in the same day, same stage. It's all one could ask for, really. You know, it's unbelievable feeling, and I'm relishing every minute of it. So really good. And a word about Gareth Bach sitting next to you? It's a fair achievement to win the championships twice, you know, and he's done just that, and he's done a sterling job. He's not going anywhere. He's stuck with me. I have a padlock on that door, and he's not getting out. Gareth, pencampwr y Fiestas yn Pryden ac yn Iwerddon, sy'n hwnna'n swnio? Brilliant. Ail blwyddyn yr tractor, ond wahanol gyrwyr am blwyddyn hyn, ond really good nawr. Mae'n bosib nawr, allwch chi mynd mlaen i ennill pencampwriaeth byd hefyd? Gobeithio ni, fydd hwnna'n absolutely brilliant. Fi'n credu fydden ni'n yr unig criw fydd ennill y UK, yr Irish a'r byd wedyn. So, brilliant os newn i ni. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr chi. Yn dilyn holl ddrama'r bore, bydde gweld Clio Grŵp N gyrian 2 olwyn ar y ramp ar ddiwedd y rali'n glod mawr i'r gyrwr Mati Rantanen, ond fe brofodd 30 yn gymal anlwcus iawn i'r ffyn. Trwy lwc fodd bynnag, fe ddihangodd y criw'n ddianaf. A chyda ceir rali byd ar hawl i gystadlu yn Ulster, hanner eiliad yn unig oedd yn gwahanu Gareth McHale ac Eugene Donnelly yn mynd i mewn i'r cymal ola. Ond wedi McHale ei gorneud hi a methu troi cornel Eugene ath a hi. Oedd roedd hi mor agos a hynny rhwng y ddau wyddel. Eugene, congratulations, that was a tight one. Half a second going into the last stage, you couldn't ask for anything better than that. I don't think you could have written the script any better. Been a tough rally, been a tough weekend. Gareth pushed us all the way. I think the two of us are driving flat out. You know, it's been a good day. Congratulations, well done. Nôl at y gystadleuaeth yn grŵp N, y methiant fi ymgais Gwyndaf i wneud i fyny'r amser y gollwyd i Mark Higgins wedi dweud hynny. Roedd ail safle'n gynlyniad gwych ar ymddangosiad cyntaf yr ifo 10. Gwyndaf, ysdi bron iawn a dod i bennau? Bron iawn, ond dim cweit. Chwarae teg i Mark tro yma, ond roeddwn ni ffait go lew i fyny do. A di hwnna wedi codi want arno ti'n ei ragor? Ac o'n i weld. Wedi bod yn placed efo'r penwythnos. Da iawn Gwyndaf, llongyfarchiadau. Ond yn ennill grŵp N a phwyntiau llawn ym mhencampwriaeth Pryden, Mark Higgins a Brian Thomas yn y Subaru. Mark, well done, congratulations. Yeah, it's been a tough event, and Gwyndaf's pushed us all the way. You know, we've always had a fight with Gwyndaf on this rally for the last sort of four years now. But I think the biggest gap we ever had was probably about 12 seconds. The whole event's been a real tough one, to be honest. Ac yn dilyn Rali Ulster, mae Higgins wedi agor bwlch o 20 pwynt i Cronin gyda Alistair Fisher yn dyn wrth ei sodle. Ond gyda 30 pwynt ar gael y rali ola'r tymor yn Swydd Efrog, mae pencampwriaeth Pryden yn dal yn gwbl agored. Wel na fe, llongyfarchiadau i Mark Higgins yn ennill fan hyn ar Rali Ulster. Dyna'r cyfan wrtha hi o fan hyn yn antrym, felly tan y tro nesa. Tara!